hor kutugo atomsano tiprasa amchayo silai kogui tongmani khorang khanalai amang chalaikha tiprasa amchani lukurok patimung hezamara blog bising khobjak subol sing laidrop ni hachuk amchayo sinia nugya khoroksa takhuk subol sing amchayo thangai atomsano silai kogui tongmani patimung no nugui galagini ni tiprasarok bono rom laikha yagulo butok khayei singlaimani bisingtei saimankha bo oboi baniya kamini phiaba bumung salia yagulo police thani koktumora horoi silai no khobui a tiprasa takhukno bir halayo roni lukurok phiaba wanama sincha hor kuthugo atomsano silai tlangai tiprasa kamio kogui tongmani o patimung amang chalaikha amchani tangko sang lukurok nainidi chini o koktuba nung si busung nai belasa bi mani kering ka boda kosok bele buni busa phane bele ro buni busa phane da bo amo bawan sia kai ei muta baca lacere niki ta phano ha numon ki prasa bar sia da be siga ta nu ma ka phai ka ro ha ta no khagla phagir jo na nya go ha nora boro ha nung tang apa haya ha ndara tin bartan guli kok nung ora ha ada ni mung sagarta ma ni mung sagare ni para boro enggak nung apa boro boro soja masya Onjan phayo on ja phaya ko ni ngor tam khai nu phair ko ha odang nai ma so udang nai ni jaga de mo udang nai ma jaga ni mo ane ko sika Ono ko sun ta le ono ko si ma na ke de ono ko si nung tam khai ma da chot aku mo nang chung mai